Belai khe hambai joto electronic media, phaimanjak phainai, chini B.Ed paiwi phaijak, chini youth rok tei bo chini Honorable EM. Chwng tini press meet khainani badhyo wngkha, tani hinkhe, jotono saimano chini phainai salo chini Tiprasa rokni hamkraini bagwi, teacher eligibility test bwskango phainai, master wngnani bagwi, lekha phwrwngnani bagwi. Kintu chini o jagao chwng nukjakha je chini eligible belai kom, TET rwnani bagwi jogyota kwrwi, maximum no. Hinkhe o jagao chini state government, thangnai, 2018 o, Kolkata o kaisa B.Ed training twlang thangkha. Twlang thangmani yagulo borok jotono porikha rok paikha, porikha paimani yagulo borokni last semester ni rang rwjaya hwnwi, borok tabok certificate maya wngwi tongkha. Hinkhe certificate maya wngwi borok bar bar no college ni hoite chithi rwjakha, "Norokni rang rw phaidi, rang rwya hinkhe norokno certificate rwya," omo hai hwnwi. Hinkhe o jorao chini je B.Ed pass wngwi phaijak rok, student rok, borok chini Honorable Tribal Welfare Minister bai malaikha, nini Tribal Welfare Director bai malaikha, malaiwi borokni problem no borok sakha je rang rwyani bagwi borok certificate maya wng tongmani no daiti daiti college o rang rwi rwnani bagwi omo hai rok salaikha. Phiya borok positive message manliya, positive assurance manliya. Hani bagwi tini, ani oro phaikha, borok 5-6 din age phaikha, 3 tarikh o ano borok memorandum rwi kwlangkha je borokni bagwi kisa, chubamung, borok sao. Hinkhe o jagao borok 63,000 nini 58,000 omo hai borokni rang rwthai tongo. Hinkhe roughly borok 30 lakh rang thangnai palwi. Hinkhe je rang gwnang rok hinkha hinkhe, musuk rok phalwi, kheto rok phalwi jotono college o rang payment khlaiwi borok certificate naharnani badhyo wngkha. Jodio omo state government Tribal Welfare Department rwnani tongmani. Tani hinkhe borokno joto khoros boros biya khaiwi sponsor khaiwi borokno college o pore rwwi B.Ed pass khaiwi tobonai hwnwi borok talang thangmani. Tini chini chukya Tiprasa rok, borokno, 51 jona oro jagao tongo, nirok nai mana. Oroni o borokni list tongo 51 borok student. Je Aryan College bai Gita Teacher Training College o borok porewi pass khai. Eke paithago, actually, thangnai bisi kwbangma romwi, 71 bosor romwi chini Tripura o kwbangma sorkar sason khai thangkha, sorkar achugwi thangkha. Chwng ma tongo Tipra Motha phaiwi, ADC o phaiwi kwtal khai se ma chengma hai. Obo hai kaisa chwng sorkar chalogwi tongkha, ta bebak no kwtal. Khe tabuk, ta B.Ed ni problem wngdi, kwbangma problem chini tabuk ADC o norok sai mankha, ADC o police naharnani chini tang batang. ADC o kwbangma post khali tongo. Near about 8,000 hai kwbangma post khali tongo. Chini RRR recruit, chwng adopt khainani recruitment rules swnamnani rokno khubui kwbangma samung tong. Tei social or nini rang thong kwbangma swnamnani phaising chini kwbangma samung wngwi tongo tabuk. Kok hwnkhe takhuk tei bukhuk song kha ta bai di, 71 bosor abono norok jara tabuk sikla tongnai rok to teisa kom experience ba 20-25 bosor ni experience wngkha. Jekunu problem no salai kha hwnkhe khao jodi chubamung tongkhe dophano tei Tiprasa rokno hamjaknani, bubagra hai hamjaknani kha tongkha hwnkhe joto chini problem no chwng solve khai mano salaimani bisingtwi. Aboni bagwino bubagrani twiphang bai o jama bai chwng tabuk Tipra Motha ADC o achukjak. Dopha hoda Tiprasani jekunu problem phaidi, chwng bai bo sa phaidi, chwng bo kisa khwnai naiyano. Age norok khwnajak ya wngmani, age norok tangjak ya wngmarok, age norok saibo khwnajak ya wngmarokno chwng bo kisa khwnai naiyano. Khalai da man maya chwng abo lo uansuk laiyano. Phiyaba chini CM sir tongo, chini bubagra tongo, aboni yagulo chwng tongo, chwng EM rokbo tongo, chini MDC rokbo tongo. Norok joto baino chwng bai kwrwngwi ba chini motha tongo, chini motha bai kwrwngwi norokni je chini problem rokno chwng bahai khe solve khaiman, abo tabok kwtal khe chwng ma chatiyok lainai. Aboni bagwino kha torwi jotono no swkangwi phainani bagwi bubagrani bodolni wngwi, bubagrani wngwi chwng jotono no kobongmung rio. Hambai. Meng chini Tiprasa rokni bagwi. Actually, Tribal Welfare Department Rajya Sarkar o kwrwi phano, ADC o phano, jodi abo o department ri rohorkha hwnkhe, abo phano chugo, jehetu Tribal Welfare Tiprasa rokno se naikolnani ba. Hwnkhe khe Tiprasa rok chaya chukya rokno obo hai khe B.Ed khai rinani advertisement, advertisement ni copy bo tongo oro, norok nai mano. Advertisement copy borok puila iko. Tei potrika o advertisement copy, advertisement rwui joto Tiprasa rokno B.Ed training khaikha hwnkhe sorkar chubanai. Hai hwnwi tlang thangmani yagulo first semester, second semester aborok chubakha. Kintu third je jaga o certificate manya khe nwng TET rogo nwng porikha o achugwi se manya, abo hwnkhe tabuk kwcharwi tongkha. Tamni Tiprasa hamkrai bedek se hwnkha khe, Tiprasa ni hamkrai se nai khe tamni bagwi kwcharwi tong? Miya o chini Honorable CM sir saka, Maharaja bo miya saka, jodi Tribal Welfare Department rang riya khe Maharaja bo nijeno 34 lakh, 36 lakh ja nangmani rinai hinwi. Chwng Maharaja no ri rinani riya. Kok hwnkha khe Tribal Welfare ni department chwng Tiprasa ni hamkrai nai si manliya hwnkhe ba ADC tongkha ble, ADC hapang chwng phaikha ble, chwng rinai borokno. Jodi hwnkhe chwng tabuk time bound khai rinai. Within 1 mas ni bisingo jodi Tribal Welfare Department jodi oborokno borokni rangno riya hwnkha khe Maharaja phano, kintu Maharaja no chwng ri rina rwglak, CM sir saka, chwng ADC no 34 lokho taka ba 36 lokho taka jeta rang nango, chwng rinai, chwng Tiprasa hamkraini bagwi se phaio, hoda tai dophani bagwi se tongo, Tiprasa rokni muktwino hunani bagwi se Tipra Motha oro haphango phaio. Ereng ereng dopha hamkraini kok sawi chwng kebono jwngjalno khiklainani phaiya. Kaje tabuk chwng khwnalainai borok tamo tamo promise rijak kha, tabuk se jora borokni tamo birman, abo maya khe borokni tamo problem wngnai.